Salom masaluk narita. Pangula ni Huriani Wata Gemi Jemaat Kasih Karunia Jalan Hutua nomor 2 Medan Pasahaton Moleat itu sudah kita Mauro Marbinggu Sadarion Nang Songoni dia kadungata na maribada di Jabu na marbinggu di Jabu melalui live streaming di minggu na rorap kita totong berbahasa Indonesia pukul 2 wib sampai Rusia dohot berbahasa Batak pukul 10 sada sampai 10 hatta mana mandohan kita oleh ate rima kita jongjong tendehon Yesus sayang Yesus saingani uriam toto sai parbaliai nakumudisa rohanami kohi dohot asimi nasa panguasai sai padau mai asalam lumoras lakanami Pai mahari homas idamoni Sai palua maahu sian akamusuku ale Jahoba tuhodo aho martano bato se ajari maahu mangulahon lomo ni roham ai hodo de bataku tondim na dengganima manogion ahu di tano na hornop marhite-hite guarni de bata ama dohot guarni anak na Yesus Kristus dohot guarni ton di purbadia na tumopalangi dohot tanoon sa di pasaorhoma damena tu ton di tabi amen marede hita buku endeta 14 ayat 1 2 Rak mahita tangiang panindangion martangiang mahita alea manami na di benua gicang na manopahami sian holong ni roham na mangaramoti hami marhite-hite holong mi jalan apatuon hami di bagasan holong ni roham mardongan haserepun ni roha hupar hatopot hami do naso holong hami ho sian nasaroha tondi pikiran dohot gugunami jala dongani pendang hoholongi hami songon pakaholing ni Kristus di hami namian dongolum di bagasan tondinami
Ale hutulak kami doi marhite-hite pangolo kami. Hutulak kami do tondim. Dang huradoti kami lomo ni roham. Ipe sesa manasa dosa na hulahami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di bagasan panodogun ni tondim mahami di sude ulaon nanaeng ulaon nami tujuluanon. Asa gabe patar di bagasan hami. Doh di bagasan saluhut halak. Hamuliaon ni panopayonmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom mahita martangiang di bagasan rohata. Dungi say romahamu asa merdabu-dabu hita ninda Jehovah tung sura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas do muse moloringgas hamu tu mangihon dohot mangihuton say panganon muna do hinadenggan ni gogo ni tanoi. Rak mahita martangiang tangiang ale amanami. Ale amanami na di banua gicang. Sa pinorbadi magwarmo. Sa Roma harajaonmu. Sa saut malomo ni roham di banatongaon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panasanami di dosa. Nidongan na mardosa tuhami. Unang hami to gion tu pangunjunan. Palua mahamisian pangago ay horo na pun harajaon dohot hagogoon dori hasangapon rodi saliling-liling na amen. Manjaha mahita nama salus-salusan na dibuat sian pesalmen 50 sada ayat 2 rodi 12 Uzahami ayat 2 saterusna ayat 3 dihamu damang dainang salu na hita nama siaolongan rimma hita jongjong. Tajahama bugasan guarne tuhata. Uju naro panurirang sinatan manopot ibana dung di parjolma naibet seba. Asimaroham diau ale di bata hobar tu degan ni basam sese sama aka pangolosiaku hobar tu godang ni asini roham. Ia situtum maahu buri sian hajahatokku jalapaias maahu sian dosaku. Ainung ngahuboto aka pangolasukku jala setong dosok son di jolokku dosaku. Do pakosanding do ahu berdosa jalan ajak situ do di matam nahu ulahon asa tung bonarho di bagasan panduhanmu pita di bagasan panguhummu. Tongodo di bagasan hajahato do au tubuh jala di bagasan dosa di jakod dainang au. Sitong ni roha di bagasan do tongon lomo ni roham atong pabotohon mahabisuhon tu bagasan rohaku. Seurasi mau sian dosaku marhite-hite sangkul asa tong ias au seburi maau asa sumaksak au sian itak. Say patubigihon matuahu hasonangan dohot la siniroha asa marolopolop huli-huli akan naong ginopuanmu. Sehukupi mohin lida akarosaki jala se sama akka hajataku sude. Rapi teman jaha topa marohana yas di bagasan ahu ale de bata jala paimbaru maton di namar sihoho di bagasan ahu sangat ma di ama.
Yakun maha porsiaw tai songonan tindak kuni dong atas sa porsiaon di sandok purtibion rak mahita mandok. Ahu porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumo palange dotan. Ahu porsia di Yesus Kristus anak di bata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Antoni perbadia andorang sohabuhon ido tuhatan na tumon na birnit di panghuman ni silatus nama tetarpajal lo ibana di hau kunor silang jala di tanom dumumang wangulu ma di ari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamo di bata Jahoba amanai pargugo na suatu dosane di simay bana pa mamulak sugot tanoon mangumi halak na mangulu do namate. Ahu porsea di ton di porbadia jala dong sada huria na badia huria atau panyalak Kristen akan abadia do yasani dosa do dihatai na mandok mulak mangulu do sugot daging ni halak nong mate doho dihanguluan na sora sudah. Amen. Hundul maham. Manja mahita songon epistel patujulun ni jamita na dibuat sian surat tuhalak Heber di bindu 5 memuka ayat 5 sakro di 10 uja hamimah asa toktomat apa itu di bagasan rohata laos songonido nang Kristus dang ibana manghaiton sahala situan yang malim tu dirina di batado naman doktu ibana anakku doho sadarion doho hutubuhon songonidok na di na asing malim doho ro di saliling liling na mangihuton horong ni si Melkisedek taga jolma ibana di pilihon do aka pangiduan na dohot elehelek na marongan angguk bolon dohot ililu tu na tuk paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihon do ibana gabi malua sian hatahutane ay adik pe anak ibana diguruhon do pangoloion marhite sian nati naonnai jala dong ripas gabi si horon haluaon saling lelengna do ibana di sude na mangoloi ibana diguar di batado ibana situan ni malim mangihutun horong ne si Melkisedek imasahakna martua ma akan na umbegi hatane di bata na opiopsa jalan na mangulahon di bogasan ngoluna ngarende hita songon ende pasaton abalateta tu di bata sian ende nomor 150 sada rodi 2 Nasa pagini ketangi hataon si Paias sarong taboon ima Tuhan Yesus na tokong manok Roma saluhod na ro saluhod na ro saluhod na ro hatahangunuan baritahon na iko ko na mata Tuhan di mata salut na sanara ulang sang marjanji rohamu sudi asal sakti sesalo nabi asian di mana haluahon ro Roma salut nara salut nara salut nara Atahanguluan maritahon na iko ko na mata Tuhan di mata salut na sanara Amen. rimma hita jongjong tandehon masai pasu-pasu Pasu, pasu, oh Tuhan,
Pundul Mahita. Tapi ma tikting di huriata. Salam madihita sasudena, salam sehat tuhita sude ruas nihuriata. Tapata kasma titing manang boa-boa namasa doho nanaing masa di huriata. Minggu tanggal 21 Maret 2021 persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruang ibadah. Kedua, Komisi Keanggotaan melakukan sensus pemutakhiran data keanggotaan Jemaat GMI Kasih Karunia kepada jemaat dan komisaris sektor. Formulir akan dibagikan kepada jemaat minggu ini dan pengembalian formulir dapat diberikan kepada komisaris sektor atau langsung ke sekretariat gereja. Manang boima di tabuan molong diisian non formuliri alanang ita mulai do ibadah sektor Selasa dan Rabu boima anon laos di tabuan tusi di lehon mai tu sekretariat gereja manang komisi keanggotaan. Selasa tanggal 23 Maret 2021 di Patupa Pertangyangan Sektor Kampung Anggrung, Medan Baru Sada, Medan Baru 2, Padang Bulan Sada, Dohot Sei Sikambing di gereja, masuk pukul 10 WIB. Asarohita, marsi beta-betaan mahita di Pertangyangan Sektor di hari Selasa. Di hari Rabu, tanggal 24 Maret 2021, di Patupa Pertangyangan Sektor Ayahanda, Medan Kota, Padang Bulan, Skip Seyagul Setiabudi, Padang Bulan 3, Dohot Sidorame Glugur. Di gereja masuk pukul 10 WIB. Kamis di tanggal 25 Maret 2021 di Patupado Pertangyangan PWMI di gereja masuk pukul 10 WIB. Paduahon Pertangyangan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Di hari Jumat tanggal 26 Maret 2021 songon na biasa di Patupado sermon LS CLS Dohot Majelis di gereja masuk pukul 10 WIB. Sabtu tanggal 27 Maret 2021 di Patupa rapat majelis di gereja masuk pukul 10.05 WIB. Agenda tunggal pra konferensi resort. Paduahon kelas katekisasi sidi diadakan secara Zoom pukul 10.06 WIB. Patuluhon Pertangyangan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 sia WIB. Minggu di tanggal 20 Maret 2021. Tuhita sude damang dainang ruas nihuriata. Persembahan diberikan oleh jemaat pada saat memasuki ruangan. Molotung pehita dang margereja di TKI, tapasa ma persembahata ala natalaksanado persembahan di bagas tabi, boy mai di pasahat tu gereja manang tu komisaris sektor pe. Siap do komisaris sektor menjemput persembahan manang perpuluhan na italaksanahon di gereja tahun mau lihat. Na paduahon minggu tanggal 20 Maret 2021 di Patupa Pandidion Nabadia di minggu na paduahon.
Damang dainang nani haholongan, akar ruas ni huria na marulang tahun, perbagason manang perkawinan. Dari tanggal 20 sada sahat tanggal 27 Maret 2020 sada, godangna 2 keluarga. Akar ruas ni huria na marulang tahun hari hatu tubuh. Tanggal 20 sada sahat rodi tanggal 27 Maret 2020 sada, godangna 10 halak. Hatan itu hatan tertulis di Filipi 4 ayat 10 tolu. Saluhutna do tarpatupa au marhite-hite ibana na margogoihon au. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun. Ganjangma umur muna, hipah jalagok las niroha mahamu toktong, Tuhata Yesus nama masu-masu hamu. Barita arsak niroha. Nunga marujung ngolu ni inata, meli tarise boru toga torop, nyonya sintua o pangaribuan, opung Katrin boru, natoras ni amata, IKA pangaribuan, inata LM boru tambunan AMD, sian sektor skip seyagul. Monding na di hari Kamis tanggal 25 Februari 2020 sada di tebing tinggi. Jalanunga di Boan tu Udean di hari Sabtu tanggal 27 Februari 2020 sada di tebing tinggi. Tatangnya koma keluarga nati nadikon ni inatai asa tumibu terapul roha nasida. Nama ragam. Himbauan Satgas COVID-19 Gemi Kasih Karunia kepada seluruh jemaat. Perludo ita laksanaon prokes 3M. Wajib memakai masker dimanapun berada, terkhusus di gereja. Kedua, rajin mencuci tangan dengan sabun di air yang mengalir. Ketiga, menjaga jarak antar sesama jemaat. 2M, perjolo menghindari atau menjauhi kerumunan. Kedua, mengurangi, membatasi mobilitas yang tidak diperlukan atau tidak dibutuhkan. Bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang berada di rumah masing-masing, dapat memberikan persembahan atau persepuluhannya melalui nomor rekening gereja, manang boy maita pasat langsung tu gereja. Mulia tema dihita sasudina. Tapasada maruhata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nami na marhabangso di Banua Ginjang. Puji-pujian dohot hasangapon mardongan hamulateon mahu pasahat hami tujulom ale Tuhan. Disiala asini roham namandongani hami. Boy hami ro marpungu di bagas joromon. Ima permingguan nami di tikion. Ale Tuhan. Tung masay mandok moliate mahami tuho disiala di leonho aka pasupasum. Dohot hahi pason, tuaka hami be, jalaboy hami mangula-ulon nami di bagasan nasa minggon, suang songoni nang mandalaton ari-ari parnguluan nami tujuluanon, totong doho Tuhan na manangan-nangani hami, pasu-pasu hami ale Tuhan, asaboy hami, marhasangapon di jolom, jalahodo totong, mangalehon akan na perlu na humbar tu parnguluan nami. Tuhan debata nami jala si hokop hami. Nuaeng godang do aka parukilon di parnguluan nami si ganup ari. Na mangido mahami Tuhan sian unduk ni roha nami. Asaho mangalehon sonang ni roha. Dohot manambai aka pasum-pasum di hami ganup-ganup marsada-sada.
Terlumo bimai Tuhan parikulon nami di tikion, ima na masa di portibion manang di negara nami on, ima virus COVID-10 sia. Molo hami sendiri sambing do Tuhan dang boy hami tolap. Tu sahiton manang virusi, alai totong doho Tuhan, na mandongani hami, na mamagari hami sian COVID-10 siai. Jalaboy hami Tuhan mengula-ulaon nami, terlumo bimai Tuhan permingguan nami, na dibahen hami setiap hari minggu. Jalaboy hami Tuhan taripar sian aka parsahiton, nang sian aka COVID-10 siai ale Tuhan. Tuhan debata ama nami, sude aka problema nang permasalahan nami pe Tuhan, tuhodohu pasahat hami, asa totongho Tuhan na campur tangan, asa boy Tuhan hami mampu siap ahape Tuhan na ihadopi hami di parnguluan nami, totong doho ale Tuhan na mandongani hami jala mangalehon lasni roha. Tuhan, rodo hami mangidosian iya seni roha nami tuho ale amang, jala marsomba rohami tu jolom, ima akadongan nami, manang na tua-tua nami, na di bagasan parsahiton, nang peso huguari hami marsada-sada iya le Tuhan, na mangidodo hami sian unduk ni roha nami Tuhan, na lehonomu do Tuhan hai pason, tuakan na marsahit, jala pargogoi nasida, jala pasu-pasu aka obat nang pinangan nasida, suang-songoni Tuhan, aka sude, nang di dia pe Tuhan aka huriam nang anakmu na mangulaon-ulaon na pe Tuhan tuhodohu pasahat hami sian holong ni rohami boy nasida mangula-ulaon na humbartulomo ni roham. Ale amang nabasa Tuhan debata nami totong dohu buah kami huriami Gereja Metodis Indonesia di dia pe maringanan. Tu bisop nami wilayah sada wilayah 2 nang pengembangan pe Tuhan. Asaho Tuhan na mga leon hai pason. Pasupasuma pelayanan nasida. Ramoti nasida. Lehon hai pason nang sonang ni roha Tuhan. Suasongoni pe Tuhan tuaka sude padita. DS Guru Injil. Nama kobasi di huriami Gereja Metodis Indonesia. Tuhodohu pasahat hami. Asa totong na sida sehat-sehat lo mangula-ulaon na perhubasan na ale amang nabasa. Tuhan, ale debata nami nang pehami satokinay Tuhan boy mahami mabigi hatam na badiyay na pinasaha ni amang pendeta J. Saragi. Tuhan, Ramoti amang pendeta J. Saragi, lehon Tuhan hagogon doh tapistaron. Nang hami petu aka huriamon, lehon asabohu atu si hami, dan boy hulau kami hatami ale Tuhan di setiap pernguluan nami amang ale nabasa. Tuhan debata ama nami, di patupa huriam do aka rencana-rencana na adong program di gereja mon, ima terlumo bimai pertanggian sektor. Na di patupa huriamon di hari Selasa dohot hari Rabu. Tuk rohanami sudah ganup anggota sektor Tuhan. Asaro madohoti pertanggian sektori dan boy hami ale Tuhan memuji pasangapon goarmi. Sok songonipe ale Tuhan program ni gereja namion. Asa terlaksana dohot denggan. Nang tuaka hami na melayani LS, CLS, majelis, dohot pengurus seksi. Leo di hami Tuhan hasadaon ni roha. Asalam merdenggan hami di bagasmu di huriamon. Makobasi ahanaing sihobason nami. Jalama biar hami tuho Tuhan. Ale Tuhan di bata. Di buan hami do di bagasan tangyang nami di tikyon. Ima tu keluarga amang pangaribuan doho inang boru tambunan. Na di bagasan habot ni roha di siala marujung ngolu na toras boru nasida. Lehon las ni roha
jal hatop tibu tarapul rohana sida. Suang songoni ale Tuhan tu aka na marulang tahun. Perkawinan dohot na marulang tahun hari atu tubu. Moliate ma Tuhan ngadilehoko ganjang ni umur. Tabailas ni roha jala martaba-taba pasu-pasum. Dohot ganjang ni umur jala hipas-hipas nasida. Jala keluarga Siti Ruon, keluarga memuji pasangan poko ale Tuhan. Songoni penuaing Tuhan, tong do pasahaton nami tujolom, akan na tua-tua nami naung lansia, lehon gogo ale Tuhan, lehon hahipason, totong nasida horap doho akan na tua-tua namion, asa boy Tuhan boh hamirap memuji pasangapong guarmu na badiai di bagas joromon. Suasongoni aka yang nakon nami na di bagasan parsikolan, Tuhan, di tikion ala di masa COVID, yang nakon nami majalo aka persiajaran na melalui daring, alay na posdorohan nami diho alay Tuhan, nalihonom muday kemampuan do kesanggupan tu aka yang nakon nami, di pendidikan na, totong doho alay Tuhan mengalihon hapistaron, jalabo yang nakon namion berhasil, di pendidikan na manang di persiajaran na laho tu masa depan na ale Tuhan nang yanakon nami pe na mangaluli perkarejoan patudu Tuhan na sian hodoi ale Tuhan unang paluas yanakon nami na sumar karejo dope jala manibil yanakon namion ale na pos dorohan nami Tuhan na patupau mudei perkarejoan tu aka yanakon nami be tarlumobi may Tuhan sude. Akaya nakon namin naso dapot sirokap ni Tondina. Tuhan nabasa na mangidodohami rap dohot akaruas ni huriam di tikion. Nalihonon mudoy ale Tuhan. Asa dapot sirokap Tondina sida. Jala totong na sida marsihoho tuho sian roha na sida be. Ale Tuhan, satu kinai, sidung ma permingguan namion, alay totong do hupasahat hami ruas ni huriamon, asaboy hami tu minggu na naingro, marminggu di bagas joromon, lau pasangapon guarmu na badiai. Tuhan, sude pangidon nami, godang dodosa nami, pangalosyon nami, di parnguluan nami, jumulose sama dosa ng pangalosyon nami, asa anggiat unang tarabat sa di pasupasum, dohot si leon-leon mo na denggan, nanayang si pasahaton mo tuhami. Jalo matuhan tangyang elek-elek namion, marhite guar ni anak mo Jesus Kristus si paluhami, jala si hokop hami, Maulia temadiho ale Tuhan amang nabasa. Amin. Jadi saat mahita lau manumunomu hatane itu hatane pasaton ina posona anon sama rende hita alai rimah hita jongjong. Marende hita sian nomor 111 wa sadar 2. Nam
dodul mahamu. Tapasada rohatta martangiak kita. Debat na cahuba, debat na usobahami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus. Puji-puji doh mauliante di sobahon rohanami na pungon tua dopan mole Tuhan. Di selasi dohot holong ni roham na tutong manugu-nugu hami. Bui hami marahahi pason, rosian bagas nami be tu bagas corong. Imana mamuji pasangapon goarmu na badia. Mauliate di hole ribata di saladenggan ni basam. Ipero maho tu tonga-tonga ni parsauran nami. Asatol dimima na mangarajai roha nang pikiran nami. Terlumubi di nalau menangin hatap kami. Asa urasi hami oleh Tuhan marhite todim. Jalabui ujalu hami hatahmi. Mian di bagasan rohanami. Pakaian nami di nalau memuji pasangapun kuarmu. Ipele Tuhan pakulingi mahami marhite hatam doho todim. Ainungara di hami manangi hosa. Jalan apa sompe di nalau pasahaton perbadiai jala pargugui. Jalo matang yang nami. Nahu pasahat kami. Di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Shalom Bapak Ibu. Salam sehat bagi kita semuanya. Firman Tuhan yang menjadi renungan dalam ibadah kita pada saat siang hari ini, di mana tersurat sian buku Nabadia na sinuraton ni panurirang Yesaya, panurirang Jeremia, memukka panurirang Jeremia biddu 30 sada, memukka sian ayat 30 sada, saha rodi ayat 34 songono maridok hujaha di bagas guarni tuata Yesus Kristus. Idama narodo akka arisugut ninda jahuba. Bukau kumapadan nai baru tu pinoparnisi Israel. Dohot tu pinoparnisi Juda. Dada songon padan nahubaheni na julo tuakau opu nasida. Uju nahu takup tangan nasidai. Lau manugihon nasida ruar sian tanu Misir. Ape diose nasida do badan nahubaheni. Atik pe au harajaan nasida nian ninna jahuba. Ayod do padan si bahenokku tupino parnesi Israel. Dung salpu akka arion ninna jahuba. Lehonokku mapatikku tu bagasan ate-ate nasida. Jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida. Asa au gabe debatah nasida. Jala nasida gabe bangsokku. Jadi dangpe podaan ni sahalak donganna. Manang dohononna tuhahang gina ia songonon. Taddahamu majahoba. Aitung saluhud nasida tumadda au sogut. Tole na memet. Tole na magudang siya nasida ninna jahuba. Ay marpamuati do sugut rohaku mida hajahaton nasidai. Jaladang be ingotokku dosa nasida. Ido sahatna. Dihamu amanami inanami nahinahulungan. Adong do edde na somal di edde nakka na puso na julo
kalimat nede salah satu di dok, kau yang berjanji, kau yang mengingkari. Jela dong do di halak batak molo merpa dan ni mana di bahasa songonon manangisi sio sepadan turipurna tumagona. Puasa di hatau songoni asa memang unang sebarangan merpadan. Jala mulo merpadan ikon bui tiopon na badan. Asa tugu imana di badan nani warihon ni mana. Dia mua manami nanami nahi nahulungan. Hata ni debata taringot. Tupadan. Enang ido nakaning nagabitema dihita di pahot debata patik ne baru wakka na porsea. Padan ni debata dohot akka colma na porsea di ibana. Molo tabereng no panurirang Jeremiaon. Molo tabukka buku panurirang Jeremia. Boy maberengot tadi si ia imana tubuh di huta Anatot. Ima sada huta ni akka malim situa ni malim. Jarak pola do isia Jerusalem. Lebih kurang 6 kilometer do isian Jerusalem. Jala mangula manang merberita nauli maimana di masa ni Raja Josia. Ya Raja Josia termasuk Raja Naburjudo. Alai dung salpu Raja Josia mergati mamuse raja di tanah Juda, ima Raja Manase, Raja Nasomanadda debata, Raja Najukat, jala napahawalak ko dirina siya debata. Diamu manami nanami naholongan perlu do botota duk salpu si Salomo gabi raja gabi pocca dua ma harajaon ni amana si Daud. Saya damai di bagian selatan ima kerajaan Yehuda. Peparan si Daud ma terus mengelanjutoni. Alai na di bagian utara imana ibu kota na Samaria dang be sian keturunan si Daud. Jadi ngagobi pocca dua. Jadi mulu di bagian selatan di dok kerajaan Yehuda, di bagian utara di dok kerajaan Israel. Dia mu manami nanami nahi naulongan dina marbarita nauli manang dina manurirangi si Jeremia tu bangsa Israel dohot tu raja na berkuasa pada saat itu. Alana di dok imana do? Pau bahamu marohamuna. Kalau nama saya jahat do bangsoi nang songoni raja Manase di padau do akka pilihan pemujaan persobaut tu debata di bolok kodoi gabe memele debata siliban do imana jalai do na paling dihagigihon debata namar debata siliban anggo dihitaran wae dakarok namar debata siliban teh amang inang amin. Mulu disod dangarong na ulo manukun nakana malo.
Alai mulu di hutan nami arong lupa na ulo lau manukun kada malak molo mago hepeng nak molo mago masna tak tu de bata di sukun. Alai itu na malo. Dia mua manamina nolongan imana ni hasogo ni debata nasay manomba debata sileban bangsoi. Padahal nasida bangso na pinili ni debata bangso na ni hahulongan ni debata. Ipaingot panurirang Jeremia nasida mau bahamu marohamuna Porsea mahamu tu debata ulah kamu ma akan napinati kondisimu saninna. Alai lamu dipaingot lamu jahat donasida kebedok didok si Jeremia ma mulodang mu barohamuna uhuman ni debata mahamu bolok konon na mahamu muse kebihatuban. Jala terjadi dua manginang. Bahkan si Jeremia pe sangat dodohot. Lau tu Babel. Sudinai alani hajahaton. Jadi mulut tahu daripada narubi manginang. Mulu secara hajol maun kita menilai budu tadok debatai nak kejam. Mulu secara hajol mau kita menilai. Alai mulu secara porsiaun kita menilai berarti dia dopan ni debata kesalahan tetap kesalahan. Na memek da manang na belgapi kesalahan ini tetap kesalahan. Kita kang bui tadok enggak maklum do Tuhan nih mulu somar minggu piau sadarion maklum do Tuhan. Tidak ada kata seperti itu Bapak Saudara. Dalam kamus Tuhan kesalahan tetap kesalahan, dosa tetap dosa, sekecil apapun itu. Tetap dosa di hadapan Tuhan. Jalari naropa nurirang Jeremia patol hason hatani debata disungguli do unang mahamu songon oppumu dan najolo. Diulang sejarah hi. Boha debata merpadan najolo do bangsa Israel. Uju di tano parhatobanon da sida di tano Mesir. Dipaingot deh. Padahal niya mas ngelilingi ngama 100 tahun ni alai dipaingok debatado tu bangsa Israel di masa ni si Jeremia. Ngunga marpada naw na jolo dohot bangsa Israel do opumuna. Na buanokku na si daruar siang tano Mesir. Ima padaku tu opumuna na jolo. Jala dibukti ho debatado pada nai. Napa duahon? Dong anakku dohamu mardalan di tano parhorsihan sahat tu tano kanan. Ninda debata jahuba. Jala ipe dibukti ho debatado ya manginang. Jala alus ni jolmai, alus ni bangsoi. Dina marpadan debata dohot nasida dohot debata didok nasida doi di 2 Musa 10 sia ayat 10 elu buita bereng amanginang padan ni bangsoi tauka bibelta manang na alkitabta di 2 Musa 10 sia ayat 8. Ahado padan ni bangsoi tu debata. Manang nahula debatado na marpadan, manang naduhot do bangsoi. Alanda mulu adong istilah na marpadan, adong kedua belah pihak dakkola sahalak kainon wai. Jadi on na marpadan debata
dohot bangsa Israel. Di 2 Musa 10 sia ayat 8. Ngolodung dapat muna rapita macahon. Saya ada 2 dulu. Jadi sahata sadok bangsoi mangalusi akadidok nasidama saluhut mahami bainon nami ma jadi mulak ma si Musa mabuan akahatani bangsoi tu Jehovah. Ima padani bangsoi. Jadi dihamu amanginang dang nahulat debata madok hat padanna alai bangsoi pe dihatahdo padanna tu debata. Dung dihatahon nasida dibawa si Musa ma itu debata. Tuhan umma padanni bangsomi tuhok. Jalanak kok masih Musa tu dulu Sinai. Alai hola leleng imana turun siat dulu Sinai. Gabe muba ma rohani bangsoi. Mose ma nasida di padan naung niwarihon nasida. Mulut ajaha manginang tapula lilingkan di keluaran biddu 32 ayat sada 2 Musa nakaning 2 Musa 32 ayat sada itor dibain nasida ma debata sileban di papungu ma nasida ma akka mas nabi wan nasida sian tanu Misir di gorga mai gabe rupani anak ni lebu gabe di sobba nasida mai. So kata ni kabarede sangguling doin nate he permubani rohani jolmai siat debata gabe manobba debata sileban. Jadi diamu amanami na hinalongan ima dipaingo debata unang behamu songono pumuna na jolo tepu ngubah rohana sida pau bahamu marhamuna asa unang dihum debatahamu ninna panurirang Jeremia. Alai ternyata tang diulahon baksoi ido gabe didok hatane debata bisa datik kisogot masa ma pada naib baru. Jadi diamu amanami na hinalongan padan ni debata tu bangsa Israel ima pada naib baru terjadi mai di mulai masa ni Tuhan Yesus. Alai nung dihatahos na panurirang Jeremia 300 tahun 500 tahun manang 600 tahun sebelum haroroni Tuhan Yesus. Nang penung gagal ako pumuna na jolo. Nang penung nga Diyos nasida pada naung niwarihon nasida. Alay tuak ka pinoparmu sogot makirim doaw adong musay hamubaw ni roha ninna debatang tu bangsa Israel. Jala umma padaku tu akapino parmuna sogot ninna debata. Imana ni dok nanak kaning na di ayat 30 ayod do padan si bahinokku tu pinoparmu tu pinoparni si Israel dung salpu akka arion ninna joba dung salpu masa ni akka bangsoi na sa generasi manang dapiga ni generasi berikutnya pe leonokku mapatik tu bagasan ate-ate nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida tu bagasan ate-ate manang roha sarupa dia manginangkan
ate-ate manang roha. Imana adong di dalam pusat kehidupan manusia. Dak tu pikiran na. Alai tu bagasan ate-ate manang roha. Mapadan na baru na pinasahat ni debata tu bangso Israel. Jadi dia mu namin nahulungan. Mulo patik ni si Musa di surat todoi di batulei alai di padanai baru dang di batulei be di surat ton hata ni debata ala di bagasan ate-ate doho rohani jolmai nama di surat ton patik ni debata. Apa nya dakutan da be batulei. Alo mula mang situr sang berate. Batulei ita damang ima batu na buis manurat. Na julin na mula kaparsikola ido anak bukuna. Jadi dia mu amanami na inahulungan. Di batulei ba di surat tul debata hat patik ni si Musa. Alai dung di padan nai baru dang di batu be di bagasar rohani jolmaima. Ido benar idok di Amsal tulu ayat na batuluhon. Aku akan menuliskan perjanjianku di dalam loh hati manusia. Bahkan kemudian di dalam kitab perjanjian baru dikatakan dalam 2 Korintus 3 ayat 3 di mana Paulus mengatakan kamu adalah surat-surat Kristus. Di bagasan rohani jolmaima di surat tol debata hatana. Gabe surat ni Kristus mahita. Labatan na di siya manginang dinaung tahu hapor seai hatani debata tersurat di bagasan rohanang di bagasan rohatta gabe bui tapataridahom mei di bagasan parnguluot tasiganupari na tersurat hatani debata marhite pangalahotta. Jadi dia mu amanami nanami na hinahulungan. Imang badan nai baru jala berlaku mai. Mulai dung nakko Tuhan Yesus tu banua gijang. Disuruh debata atau di porbadia. Ro tuakkan aporsea. Jadi molo terbuka buku Kisah Para Rasul di surat Tomedisi di Kisah Para Rasul pasal 2 ayat 17 sampai 21 di mana semua baik laki-laki maupun perempuan akan menjadi pemberita Injil. Bapak, Ibu dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, yang mau dikatakan oleh firman Tuhan bagi kita, pada saat Allah meneguhkan perjanjian baru bagi umat yang percaya, kitalah umat perjanjian itu. Di masa sekarang ini kitalah umat perjanjian itu. Di mana firman Allah sudah dituliskan di dalam loh hati kita. Pada saat kita menerima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, pada saat itulah firman Tuhan tersurat di dalam hati dan di dalam hati kita. Dan perintah Tuhan supaya kita juga menyampaikan berita itu kepada orang lain. Jangan hanya disimpan di dalam hati kita,
Katakanlah bahwa engkau sudah menerima Yesus. Katakanlah engkau sudah meninggalkan dosa dan kejahatan. Dan katakanlah betapa baiknya Tuhan itu. Itulah perjanjian baru. Itulah iman itu nak padan naik baru. Ngalau si barita honot tatu akka dongatta. Tu dirita nang tu akka dongatta. Naung majalo hangulua kita. Naung majalo haluaun. Naung majalo. Basa-basa ni de bata. Jadi dia mu amanami na namin na hulungan. Ido tugas ni halak na porsea marbarita na uli. Dang ikopadita. Dang ikon le speaker. Alay nang duhot doon ng akaruas marbarita na uli. Marhite. Naung tersurat hata ni debata di bagasan rohana B. Dalam mulut tabereng do di Sada Petrus 2 ayat sia. Sudedo akan naung porsea gabe imam. Alana mulo di padan narubi manginang dang boy ruas Roma dapoton debata. Mana ngahape dalau si pelehonon na tu debata ikon melalui malin situani malin. Dang boy langsung. Misalna mula dong dusana manong manang mula dok hajaton na perlu neng sesaw ni debata dusana ing benon nama anak ni biru-biru manang anak ni lebu di pasah mai itu situani malin ngamar salah biau misalnya mula nama bunuh pemana ngahubunu sianu ngamar dosa betu debata omma pilih aku asa di sisa debata do sakki pasah mai itu situani malin. Alay dung ro Tuhan Yesus dang behita pasahat akka pangiduatta melalui akka na poso ni debata ngabu ita langsung martangyang tu debata alay unang simpul hok kamu tangyang mo na manginang wato hamu do tangyang kesimpulan sering songono didok nang pesuhu pabuah hami nahu namasa dihami Tuhan diboto hodo ahana dirok haki nang disimpul hunat tong tangyang songon bangsa Israel di babua do ahana masa di mana di babua ado na law si Panginoon ati manginang nang soni do hita nang tude bata Tuhan Yesus babua motong unang alani malas sang medok tangyang muna ngapa Tuhan nang pesodokon diboto hodo na dirokaki memang diboto di bata do alay perlu boto on begeon na hatatta ido manginang jadi sudah dohita barbarita naulit sesuai itu akka kemampuan sesuai itu akka keberadaata do akka pangulaata di dia pehita buido pasahaton hatani debata jal huria nama jua manginang huria na totong marbarita naulit takolan di ruang lingkup gereja na ikon bui haruar sian ruang lingkup gereja na sendiri. Jali hari dok sada dok pendita KBP kebetulan di Jauh di konferensi tahunan pendita Martonggo Sitijak di dok imana gari molo dia kana marbarita gereja na maju so ikon gereja na marbarita nauli jala ikon ruar do gereja marbarita nauli baru maju inna atar songo kalak nalalau membuat perbuinia tajau ninna jemolo majak kiti mana nggak dibereng mana hian perbuinia tajawi ale molo majak kiti mana sabunane boy dumu se hulip dang idaunna perbuinia ale molo ruar mana se luar mamereng baru pe oh disodo HP songonido gereja namar barita nauli ikor ruar do imana asa di bu di bereng imana dia do kekurangan adong dibagas jala dia do nala sulaunon na dibagas do dia nala olonon na tu ruar jadi gereja yang bertumbuh Bapak Ibu ini pernah seorang berkata gereja yang bertumbuh harus seperti pohon pisang ya di parah kamu nani pisang melodung marsatung pisang ngatu bu anak-anak lu bisa sadar lagi para kamu
Mulunung marsatung gimana? Manang sebelum marsatuk pe ngatubu anak-anak. Tak kiasa ada yang manginang. Olo dua baka tul baka nopat. Alay unang songkonas ninna. Jolo mati pe inang na baru tubuh anak na. Berarti hanya satu ganti satu. Alay mulo pisang sada olo gatina tulu opat kusongoni do na berbarita na ulin. Jadi dia mua namin inalongan. Mula maita sejarah gereja di Indonesia. Manang sejarah gereja di Tanah Batak. Di narosi no mensen berbarita na uli tu tadame di Darutung. Si Pilibigu di Sigas sudah pada waktu. Alay nang mabiar di mana? Nda perjulu persea di Hutadame Raja Lubetubing kan. Dibuan sinomen sedosia Jerman Putih Maredde nuaeng pemolu mabuani apalagi na julu dengin namang nang dang digaji halak bataki digaji sending Jermaddo sinomensen Romer biarita nauli tu Tanah Batak. Dang dipikir honi mana gajina, ahana lao si pakeonna, ahana lao si lehononna tu halak Batak. Sending Jermaddo manari honi. Dok Putih Maredde pe dibuat si Jerman. Bayar kok kamu Putih Maredde buhamolna kapal ni beladda do dibae mabuani sian Jerman sahat tu Tanah Batak. Alay terjadi doi. Alaniaha. Alana buka rohani ala Jerman. Asa unak kolak kami persea tu de Batang. Asa ulang kami masuk surga. Dengi do mangina. Jehita pe ikut tong do ta ulahon hatani de Batang marbarita dauli. Unak kolak kamu masuk surga. Ikut doho do halak naso mana dan di Batang. Alani ruar mahita marbarita nauli mangina. Gereja yang bertumbuh adalah gereja yang bermisi. Mulu daung. Songod danak nuaing mahita ulan na tinggal di Jabu. Ibu tuhan muda manginang. Ise na dong yanak kon di Jabu. Dua menang tulu nuaing. Idio repot inang. Tiki sekolah danagi manang tiki online nuaing di Jabu. Idio repot tamu. Repot dosonari kan? Si patamar sito bisa mo danakon, si patamar si senggolam mo, si patamar beda mo, adong mana tangis, adong mana boha. Ima mo loholot tinggal di Jabu. Alay mo lo sikola mana? Nga. Ngamar sa kolongan na dibere nga kadamasa. Nang songonido huria manginang. Mulo se hola merliat di gereja kita. Olo mamar sito bisan. Olo mamarsi senggolan, bahkan olo mamarsi ngatan. Jadi keluar doh hita siya gerejaon, pas haton beritan debata, asa di pasu-pasu debata hita. Hidup. Memang program ni huriatta naeng merenovasi gerejaon. Datu hari majaki naposo si Johandi naeng mangupat hauna tubuna di negijangi. Oleh berak kamu dangarong dihawi na yang tu beribaw may mana tus molo tangakku tu sa bola siamun mangupat na sa bola siamun on tang terdege mana bisa gijang alanan unga na yang rubung HP atap ni gereja ton dang atap seng genteng do. Sementara galang seng nai do akal rurnai dia segala macam mungkin nggak dia lang rayap. Abu beri tak beri ngotas ngonyon nang naengkan do yo. Arti namang inang na tak taboto kemampuan ni
bangunan di Gijang nuai. Alay unang sanganya jalur rubungi sa Gijang baru berpikir kita. Yang itu, mulung rubungnya nong, mulung pas marminggu kita, dangarung terjadi masalah kan. Alay mulu pas masuk orang kita marminggu, barang binoto beahan masa kan itu nuai. Kemudian kita tahun 2010 itu di Garijatan dari Simalingkar, beda sudah pelaponi di akhir tahun. Alai pas dang merminggu, sehingga dang adong na celaka. Tanggal 25 merminggu 25 Desember kan terjadi mai tanggal 20 sia malam. Jadi nahudo bisa mangenang. Sabil hita paturehon di bagas, sabil hita pasatot barita naulit waka dongata. Asaboha songon nama mereng at tajawi nakaning do ya mangenang. Molo se bagas hita mamereng tu luar tang dapok tadi dia perbuenai. Ikko secara luar do hita mamereng tu bagas baru dapok ta di dia perbuenai. Songonima pasu-pasu ne debata tu hita. Molo se luar do ita molo se bagas do ita pamereng dang tabereng dang dapot ta perbueni pasu-pasu ni debata ikon keluar do ita baru dapot tama pasu-pasui gabi di pasu-pasu debata mah huriatta alani dia mu manami nang hinahulongan nunga di sahapon nunga di suatu debata hatana marhiti to dina di bagasan rohanang pikiratta tajakon mai jala taulahum mai asa terpasu-pasu nguluta nang terpasu-pasu huriata. Amin. Bertanya kita. Mau lihat di huwali debata di syala dengan ibasam. Jidok hatami oleh Tuhan. Diari mersugut. Gabe pukau muma muse pada naik baru. Bahkan apa saya Tuhan. Jala sudi halak boy ro mersoba memuji pasangapon warmi. Alani Tuhan kurupi mahami mengulahun hatami asa mersangap mermulia ho di huriam. Jalo matang yang nami na upasa tami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus. Amin. Diduk hatani demata ayodo padan si bahenokku tuakka pinoparnis Israel dung salpu akka arion ninna Jehovah lehonokku mapatikku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonokku doi tu bagasan rohana sida asa au gabe debata nasida jalan nasida gabe bangsaku. Amin. Tapuji debata. Tapuji debata toi kamu mahata ni debata jalo ma pasu-pasuna. Saya di pasu-pasu jala di ramuti Tuhan debata mahamu. Di pasodakon mo bohina Tuhamu asima rohana midahamu. Jala di dopakon debata ma bohina Tuhamu jala di pasaorhon madamena tutun di munabe. Amin. Kudul mamu, martanya kita diberikan